kita berada di mana nih mas? Tepatnya jalannya? Sedikit lagi kita sudah mau nyampe gangnya mas. Gang kecil lagi. Dan aku mau beri kasih teman-teman info juga karena ini malam Jumat ya mas ya. Biasanya nanti kita sebelum sampai gang itu dengar-dengar suara orang nyinden, kayak wanita lagi nyinden gitu loh. Nah nanti kalau misalnya Suaranya gimana mas nyinden mas? ya itu biasanya sih nyanyi lingsir wengi sih mas nyindennya. Tapi jangan ini ya mas ya, jangan nengok atau dilihat gitu mas ya. Oh iya. Emang kenapa kalau dilihat? Kalau kita nengok? Biasanya sih kita langsung ngikut gitu loh, tubuh kita langsung ngikut. Dari Iya bener, Nyinden. Itu nari terus Depok. kita bisa juga langsung ngikut ke alam gaib gitu. Kok gue pengen penasaran mas ya? Hah? Kok saya penasaran banget pengen begitu mas ya? pengen nengok. Pengen nengok. Pengen gitu. Jadi kita langsung ngecek lokasi mas ya mas, kita langsung. Yakin masih mau dilanjutin? Tapi nggak kecewa nanti tembusnya ke WC yang kita tadi di sana. Tak apa. Nggak apa mas? Ya dah, ya. Tapi mas, udah jam 2 pagi mas. Tadi baru jam 9. Kan kita jauh tadi perjalanan. Mas ini channel Masih Grebek jauh. Misteri. Channel Grebek Misteri memang banyak yang nonton mas ya? Enggak ada. Antusias banget loh aku jadi narasumber di sini. Gang sini mas ya? Ya sini mas, gangnya mas. Bisa di shoot dulu. Di sini mas. Oh, ini gangnya. gerbangnya. Heeh. Cuman Tapi tadi- kalau mau masuk, ini kayaknya dia kenapa di gerbang gini mas ya? Kayak dikunci gitu, kayak nggak boleh masuk gitu mas oh ya? di sini hanya warga-warga sini aja mas yang boleh masuk mas. Tapi kalau didamping warga boleh masuk situ mas? Boleh. Ada kita boleh syaratnya juga masuknya mas. Syaratnya apa? Yang seperti kata saya tadi yang di awal KTP? tadi. Bukan mas, itu mau daftar, mau nyoblos itu mas. Syaratnya ya tadi Syaratnya apa? kayak ada ritual-ritual gitu mas. Ritualnya seperti apa mas kira-kira? Kita nanti kita langsung buat ritualnya. Biasanya sih, loh kok rame ya? Jalan ini ramai. Rame ya? Maaf mas ya. Ritualnya ya mas ya. Ritualnya biasanya itu kita joget. Katanya gimana mas? Nengok aja ya. Ketika mendengar suara gitar, joget mas. Masih nggak Nah. jelas. Pintunya kebuka dengan sendirinya. Jadi harus joget. Iya. Coba kita buktikan mas. Ya joget dulu. Kok jadi tensin ya? Omongan dikerjain Alvin loh. Gimana kalau kita tamunya cerita sebenarnya? Iya. Enggak kok mas, enggak bercanda tadi. Buka aja, buka bisa kok. Putih mas, bukan mas. Kalau mas baca-baca dulu. Enggak ini mas. Oh, netes biasanya. Berarti ya. Ada. Berbat. Mas, ini serius, ini saya lagi ritual mas. Tolong jangan diganggu. Nanti kamu nggak diri. Enggak kok mas. Tinggal dibuka kayak gini kok mas. Dari maling. Wah, Mas, ini gerbang kematian loh mas. Kayaknya sana jadi dua enggak. keren banget ya. Gerbang kematian loh mas. Dadah. Jangan terlalu lama nyentuhnya. Berkarat tuh. Sini mas. Kayaknya Ini tetelan daging manusia. Jadi sering ngintip. Mas ya. Video ini mas ya. Biasanya suka ada di anak-anak kecil gitu. Kayak semacam pasar tuyul gitu. Bukan. Apa? Gimana? Bukan. Kayak pintu tingis. Kok malah ketawa ya? Kan ringis, ringis, nggak tahu apa ini. Ringis yang gini, udah buduk ringis lagi. Seperti itu loh mas. Enggak mas, tadi yang saya pertanyakan lightingnya pakai apa ini? Kok saya baru lihat nih. Kayak handphone ya. Kok nggak ada suara itu? Ini loh di kamu ini. Oh dia lighting nyambi loh. Lightingnya nyambi. Anak kos.
Gimana? Lanjut lagi. Ini ujian. Mas, tapi nanti jangan kaget Mas ya. Kalau toilet. Oh. Pak lembah anak kos lagi kapan gua. Oh, jadi itu Bro, sebelahnya nih, sebelah kiri. Ternyata dari tinggi kita sampai ini ya. Cek lawak. Mas. Ini apa ini, Mas? Ini ada bekas tang ini, Mas. Buat mangga. Ini apa ini, Mas? Besok kita makan ayam. Ya, segede ini. Masa sih kayak Enggak, ikan kok gede banget. enggak manusia biasanya. Iya. Di sini juga. Sasmi apa? Nah, ini. Tangga menuju apa ini? Tangga aja. Sama di Inggris ini nanti tanya. Dia tanja ya, Mas. Namanya tanja ya? Tinja balik. Ninja tuh. Tinja itu gini loh. Ninja itu. Saya mau ngelawak apa tadi ini? Tanja. Lupa. Tanda ini menuju ke mana? Berapa? Kan menuju. Lucu kayak nanti ya kalau saya sebutin. Nah, coba. Udahlah, hilang jok saya tadi. Mas tangganya goyang-goyang, Mas. Enggak, ini tangan dia. Kameramen. Nakal kamera. Nah, ini Mas. Yang sering terjadi di sini, Mas. Nyeser. Ini bekas tempurung pura-pura ninja. Suka Bukan. Oh, pura-pura tinja deh. Sekarang semuanya udah jelas. Iya. Ini buat nyeser, itu buat manggang. Oh iya. Berarti orang ini bohong ya? Oke. Nah, di sini, Mas. Tahu ya? Tembusan gangnya, Mas. Coba dibuka, Mas. Coba, Mas. Oh iya, ada dua. Dengan kafe dah, Mas. Enggak pegel. Buka aja tinggal buka kok. Oh, ini Mas ya. Nah, sini, Mas. Sini, Mas. Nempel Mas. Iya, masuk ke rumah orang. Pas di sini. Perumahan warga itu, Mas. Iya. Jadi jalan dulu, Mas. Iya, nanti pasti tembusnya WC, Mas. Yakin lah. Nah, Wah, jalan tadi, Mas ya. Agak muter-muter ya. Itu gitu kan ya. Labirin. nah, inilah dia, Mas, tembusannya, Mas. Kita muter-muter dari tadi ya, Mas ya. Seperti kayak labirin ya, Mbak. Labirin. Jadi kalau orang yang nggak tahu itu ya nggak bisa balik, Mas. Berarti butuh orang yang untuk Ya kena menunjukkan- marah lah di situ di rumah orang. Marah Sampai banyak. emang ingat-ingat. Oh, nggak mungkin ada yang selamat lewat sini, Mas. Oh, berarti kita harus ada pemandunya gitu, Mas. Oh, bener. Baik, Ada Sel, ritual-ritualnya. Kalau Iya, ada ngetopin dulu tuh, suara sinden itu. Nari tadi ya. Seperti itu. Itu aja. Lalu? Enggak serem kan? Enggak, Mas. Gimana perasaannya, Mas? Ini bahagia, senang? Enggak. Apa? Masalahnya bintang tamunya ini. Tanyain. Oh iya, Di. Gimana, Mbak? Iya. Perasaan Mbak untuk mengikuti Kebun Misteri ini, Mbak? Apa senang, susah? Agak pegel. Pegel ya? Dikerjain. Gak apa, Mbak. Ini olahraga malam aja. Hitung-hitung. Tapi takut gitu nggak, Mbak? Agak takut sih tadi di situ. Agak Ada takut? pisau tadi di dapur. Malah hal-hal yang positif ya yang kamu ya. Bukan negatif gitu ya. Ada orangnya yang positif. Tapi bahagia, Mbak ya. Bahagia. Saya juga bahagia loh kedatangan tim gerbek apa krepek apa krepek. Kadang sering bingung saya Gerbek misteri. Grepek. Ayam grepek. lebih tahu mbaknya ya gerbek misteri ini Kayaknya gini. Orang ini kayaknya sengaja. Lightingnya gue biasa. Ibu juga kalau kayak gini. gimana Mbak kalau misalnya diundang lagi gitu mau nggak? Gak mau, jangan. Jangan mau. Capek ya, Mbak, ya, Lebih pegel. serem lagi deh jari. Iya. Jangan masih jangan. serem? Kurang serem tuh lighting. Ada suara orang jalan. Enggak, itu memang anak panti di sini. Kenapa kan? Bukan, nggak ada penampakan semua. Yang tempat. Jangan diceritain. Oh itu kisah nyata ya? Itu kisah nyata jangan Mas, diceritain ya? numpang syuting Mas ya? Boleh. Nggak ada yang tinggal di situ. Jadi itu Gaib. Nampak nggak? Nampak nggak? Ya nampak kan jelas itu orang. Ayo, lama kita berantem aja di lapangan. gerbek misteri kita pada malam hari ini di Gang Budi Gang Utomo Budi ya. Utomo. Eh, Yang serem jadi bukan wisata kita ya, jadi apa ya? namanya.
Terima kasih untuk narasumber kita Matur yang nuwun, sudah sungguh. memberitahu kita daerah-daerah sini. Dan terima kasih juga untuk bintang tamu kita yang sudah rela jauh-jauh dari mana Mbak? Jember ya. Jember. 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 Sama ada tukang bantu siapa namanya? Mbak ya? Oh Mbak, boleh masuk ini kan Mbak, temennya. Ini temennya tuh dari tadi. Boleh kalau mau Pantes. Dari tadi di samping terus. Ini nggak ada yang mau minta terima kasih sama saya Mas ya? Udah Saya cukup. Mas, nggak penting ya. Itu banyak bohongnya Mas. Udah, terima kasih teman-teman sudah Terima kasih, menyaksikan Assalamualaikum. Gerebek Misteri dan terima kasih juga buat beli kita. Kamu hostnya Elsa. Mas? Iya, Hah? kita. Ya sebenarnya saya host Mas. Ada Cuman gantian, saya pingin jadi narasumber sekali-sekali. Akun-akun, Capek jadi Ben. host terus. Hah? akun-akun enggak? Oh ya, akun-akun. Jangan lupa follow Instagram saya Alfi Boomer ya. Saya Alfi Boomer, ciao. Boleh follow di Birgita Elsa. Karena- Birgita.elsa. Karena tim Gerebek Misteri ini mengundang Mbak Brigita Elsa ini dari channel YouTube-nya siapa sih waktu itu ya? Mas Cukrus. Nah, Mas Cukrus. Cukrus, Ya. ya. Jadi iseng-iseng tim Gerebek Misteri chat dan ngajak Mbak Brigita Elsa ini untuk menguji nyalinya. Ternyata kuat juga ya nyali Mbak Brigita Elsa ya. Fisiknya nggak kuat. Basicnya nggak kuat. Saya lah. Tapi sebenarnya yang lebih hebat lagi ini lighting kita sama kameramen kita nih. Kuat Hebat. ya. Sangat kuat. Tapi salut buat lightingnya. Salut, keren. Udah, kita Coba yang berantem IG-nya, aja lama cuy. Enggak. IG-nya IG-nya sekalian, IG-nya. Iya kamu apa? Herga Hari Lighting. underscore 101. Ya, dan Paling jelas nanti paling ditulis. jelas. Tulis ya. Nanti ditulis. Kalau ingat. Pakai sini ya. Ingat. Ini kita masih mau ngelawak apa masih closing? Kayaknya closing masih udah mau subuh. Oh, udah mau nyampe subuh. Makin lama. Kamu subuhan Kayaknya di sini tuh daerahnya lebih cepat jamnya ya. Enggak, Mas. Ini kameramen kita udah capek, Mas. Udah kayaknya, berat Mas. saya ini ya. Udah berat dia. Ya berat. Berat Mas. Udah. Kemana Mas? Terima kasih sudah menyaksikan Gerebek Misteri. Jika ada request lokasi-lokasi serem buat tim Gerebek Misteri Sambangi, silakan komentar di bawah ya. Lupa like, subscribe. Dan Komen. subscribe. Komen. Subscribe, komen kayak apa itu Adventure Babi? gitu, Ben. Iya. Subscribe and comment. Udah. Apa lagi? udah. Harga Instagramnya Instagram saya Alga Napoleon. ya. Yunardi, Anip. Anip. Punya Instagram saya orang baik-baik. Oke. Salam. Harga. Mana Mbak Brigita Elsa? Ada tempat-tempat lain nggak yang lebih nggak serem dari ini? Lebih serem dari ini maksudnya, sorry. Gimana ya? Saran-saran gitu. Saran-saran. Nanti kalau Mbak Brigita Elsa ada lokasi yang serem, kita bisa sambangi insya Allah kapan-kapan. Jembatan mana? Dua-dua itu loh. Jembatan dua itu serem. Serem. Pernah dengar hal apa itu? Banyak kecelakaan. Berarti rusak. Berarti rusak jangan. Enggak, kucing lewat ketumbur gitu. Parah ya kucing kan. Oke, insya Allah tim Gerebek Misteri akan menyambanginya Mbak ya. Iya. Kalau serem kita nggak Itu perizinan nggak? nggak, kalau serem kita nggak jadi. Makasih Mbak ya.